بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, баягъы Рамазан ай да оьтюп, арты булан алты гюнню оразалар да битгенден сонг, бираз ял алып, халкъ гьажгъа баралар гьажгъа, умрагъа баралар умрагъа, бираз юрек сала дагъы. Бары да къаравлары, пикрулары, ойлары адамланы шуну булан байлавлу болгъан тюгюл эсе, мундан къайры, гьаждан, умрадан къайры да бу къурбанлыкъланы гюнлери, къурбанлыкъланы гюнлери буса, алдын гелди къурбанлыкъ сакълап къоялар бола, къошулалар бола, бираз гьайнет-игилик масъалалар бар. Гьасил, къысгъача айтгъанда, къардашларым, гьаж булан, умра булан, къурбанлыкълар булан байлавлу шолай гюнлер геле. Дагъы булар бираз заман бар буса да, къардашларым, бу масъалалар алай масъалалардыр, оьзюгер алдын гелди гьазирлик гёрмеге герек. Гьажгъа барагъанлагъа бираз геч болду. Геч болду дегенде, гьали барайыкъ эдим деп айтып айланагъан адам озокъда геч айланмагъа, гьажны уже адамлар жыйды, барды дегенлей, документлер Москвагъа гетди, визалар салынды, дагъы бизден барагъанлар болуп, ону янындан барагъанлар болуп, уже визаланы гьажгъа барагъан бегилди. Окошкасы бегилди, сюйсе де, нече миллионлары болса да, бу йыл гьажгъа барып болмай адам. Шу зат бегилген уже. Масала, къардашларым, гьали бар бизге, Аллагь етишдирсин, Аллагь, гьажгъа баражакъланы да. Гьали бар бизге онгай умрагъа бармагъа. Альгьамдулиллагь, гёресиз, бир-эки жума алда шулай бир зат байлавлу боладыр да. Биз эсгерип шунда велосипедни темасы чыкъды. Велосипеддеги къол узатып адамлар, жагьиллер, уллулар болуп, жагьиллер тюбюне гирип, кассокда шону бары да яшлар, шо 4 гюн намазгъа юрюген велосипедлени обеспечить этейик деп, шону уьстюнден башлангъан эди. Арты булан баягъы чёплер салынып, шо чёп салып чыкъгъанланы баракаты болсун. Сюйсе, иннемейине адамлар бир тербенсин, бизин жамаатыбыз шолай чы дагъы. Альгьамдулиллагь, бираз янтайып турса, бираз къозгъалма къыйын бола, бир-бир де жамаатны къозгъалса, токътатып да болмай дегенлей. Фалгьасил, къысгъача айтгъан заманда, 54 адам бар умрагъа язылгъан. Юртдан, машаллагь. Дагъы 54 адам. Аз адам тюгюл, къардашларым, бирев-биревге айтып, бирев-биревге айтып, шолай тербенип къалгъан. Кёбюсю жагьиллер, оланы жагьил тюгюл, уллулар да, башгъа тюгюл, бар халкъгъа, къардашларым, бу етишеген адамгъа гьаж борч йимик, умра да борч яшавунда бир керен къылмагъа. Бар алда биз бек акцент этмей эдик, неге тюгюл эсе, гьажгъа баргъан заманда адам шо гьаж булан бирче, ай, яда алды булан, шо бир баргъан сапарны ичинде гьажысын да кютюп, умрасын да кютюп, шо эки де борчну кютюп геле. Гьали буса, къардашларым, бираз бугъар бек акцент этебиз. Барагъанлар да кёп, гьажгъа бармаса да умрагъа барагъан. Неге тюгюл эсе, гьажгъа чыгъагъан акъча умралагъа чыкъмай. Умрагъа, гёресиз, бу йыл гьали шу мен айтып турагъан рейсни багьасы 65 минг манат. Гьажны багьасы буса, лап учусу 465 минг манат. Орта гьисапда алгъан заманда. 400 минг манат разницасы бар. О саялы шо умрагъа да, гьажгъа да бир йимик акъча чыгъа болгъан эди буса, шариатда шо умра къылгъан адам шо ерине гьаж къылмагъа да борч болуп къала эди. О саялы, къардашларым, шу затны биз путать этмейик. Алда неге айтылмай эди, гьали неге айтыла, нечик булай гьали барагъан болгъан деп айтып берип, адамлар терс англап къоймагъа бола. Муна шу зат саялы тартынып бармай турагъанлар бар буса, бир де къарамай бармагъа гьайын этейик, къардашларым. Мен бир 27 ер алгъан эдим, шу ер бизге болурму экен? Умрагъа барагъангъа артыкълыгъы булан да къалгъанларын къайтарып къоярбыз, дагъы бир 20 адам жыйылса да шуну этербиз деп, 27-ни эки керен артдыргъанда да болмай тура. Муна телефонда язылды, бугюн язылгъанлар да болду, къардашларым. 54 адамгъа чыгъып тура умрагъа барагъанлар. Машаллагь, альгьамдулиллагь. Гьали онда не къалды дагъы, бир самолётну толтуруп къоймай. Бир самолёт 98 ер бар, мен билеген кюйде. Къардашларым, шо умрагъа барагъанлар, умрагъа барагъанлар. Аналар уланланы йиберигиз. Уланлар, наоборот, аналаны, аталаны йиберигиз. Савгъат этигиз. Заман да бар. Не затдыр 65 минг манат акъча? 65 минг манат бир айфонгъа эки адамны, ата-ананы умрагъа йиберип бола. Бир айфон алагъан акъчагъа. Аз зат тюгюл чю. Каъба уьйге, шолай сыйлы ерге. Я, 65 минг манат акъча не затгъа да чыкъмаймы? Бир базаргъа чыгъып къарагъан бир танагъа, йыгъылма турагъан, 65 минг манат бермесенг, бир тана бермей. О саялы, къардашларым, не затгъа да чыгъып къалагъан зат бола шо акъча. Гьали шо умрагъа етишген заманда, айрокъда о адамланы арасында бир гиши юртлу да ёкъ. Шо мен айтагъан 54 адам, барысы да жюнгютейден. Альгьамдулиллагь. Мен как имам неге сююнемен о масъалагъа? Сююнемен, неге тюгюл эсе, юртдан кёп адам баргъан чакъы шо адамланы иманы да арта, дагъы башгъача яшавгъа къарайгъан да бола. гьар бир затны оценкагъа да башгъача береген бола. Всё равно барып Каъба уьйню, сонг барып Пайхаммар алайгьиссаламны уьстюне зияратгъа баргъан заманда, Мадина шагьарны гёрген заманда, халкъ миллионлар булан межитге тербенгенни гёрген заманда, о адам яшавгъа да, динге де, гьар бир затгъа да бир башгъача багъып къарамагъа башлай. О саялы, къардашларым, бек уллу тилев шу язылгъан адамлагъа да. Гьали шунда къарагъыз, о да бардыр, бу да бардыр деп сизге геле сизин. Сиз оьз ичигиздеги шу бир-эки адамны билсегиз тюгюл эсе, ким ким язылгъанны билмей. О саялы, къызардашы язылгъан буса, эркъардашын тапмагъа къарагъыз. Эркъардаш язылгъан буса, къызардашын тапмагъа къарагъыз. Ини-агъаны тапмагъа къарагъыз. Гелинлеригизни йиберме къарагъыз, уланларыгъызны йиберме къарагъыз. Динленсин, мундан оьтдюреген адам ёкъ. Валлагь, шу гьажгъа барып, ярыкълы болуп гелген адам да ёкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден биз алсакъ, натижа чыгъарып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, ким онда гечинип къалса деп айта. Шол гечинип къалгъан адамланы тангала къыямат гюн Макканы да, Мадинаны да, шо шагьарланы ичиндеги, къабурлардагъы адамланы шулай алып, стол уьстюндеги затны сибирип алып барып салып къоягъанда йимик, гётерип жыйып барысын да, гьисапсыз, суалсыз алып барып, шо къабурлагъа гёмюлген гьаж къылагъанланы, умра къылагъанланы, шо вакътисинде гечингенлени женнетге алып барып, шолай гийирип къояжакъ деп айта. Амма ким гьажисын яда умрасын эсен-аман къылып уьюне къайтып гелсе, шо адам къайтажакъ би ажрин ва гъанима, уллу саваплар да алып Аллагь ягъында, байлыкъ да алып къайтажакъ деп айта. Байлыкъ да булан къайтажакъ деп айта. Билемисиз, къара, ажрулар, саваплар да булан, байлыкъ да булан къайтажакъ деп айта. Демек, озокъда, сагъа баргъан заманда, онда границадан чыгъагъан заманда къолунга долларлар, евролар, реаллар тутдуруп геле деген зат тюгюл. Сени яшавунга Аллагьу Таала баракат салажакъ, касбунга, гьар бир затгъа, яхшылыкъгъа сени Аллагьу Таала къурашдыражакъ ишлеринг деген маъна. Ожагъынга, орнунга, малынга, оьмюрюнге, юрютеген касбунга баракат сала деген маъна. Бир-бир адамлар бола. Яни, къазанчыбыз да бар, къарасанг, бир гьалгъа гёре акъча турмай ожакъда деп къант этегенлер бола. Къазанчы да къазанабыз, сакъланмай деп айтып берип. Шо баракатсызлыкъ деген зат бола, къардашларым. Гьалалдан да къазанып инсан, Аллагьу Таала шогъар бир баракат салма да башласа инсангъа, бир чомулуп алып тура, бурада битме тарыкъ эди, давно битмей. Алып тура, битмей, алып тура, битмей. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала ризкъысын берген шо касбусунда, шо ишинде. Шолай ризкъысын эркин этеген, Аллагьу Таала яшавун алгъа тебереген, ожагъыны орнуна байлыкъ, баракат береген ишлерден бирисидир адам гьаж къылмакъ, адам умра къылмакъ. Аллагь салгъан борчундан къутулагъандан къайры, намаз йимик, ораза йимик, закат йимик борч затлар, гьаж къылмакъ да, бир керен умра къылмакъ да яшавунда. Гьаж къылма барма болмайгъан адам умрагъа бармагъа бола, муна Аллагьу Таала шолай онгай берип тура. Къарагъыз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам не айта гьадисинде: وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحجاج والعمال وفد الله، إن دعوه أجابهم، وإن استغفروه غفر لهم. Гьаж къылагъанлар да, умра къылагъанлар да Аллагьу Тааланы къонакъларыдыр деп айта. Къонакълай баргъан бир делегациялардыр деп айта. Гьали къарагъыз, إن دعوه أجابهم. Эгер де إن دعوه أجابهم, Аллагьу Таала олагъа, олар Аллагьу Таалагъа дуа этсе, ялбарса, Аллагьым деп айтып, бир муратларын айтып, Аллагь оланы дуаларына жавап бережек деп айта. وإن استغفروه غفر لهم. Эгер де Аллагьдан гечмекни тилесе, ондан гюнагьларындан да гечилежек деп айта. رواه ابن ماجه. Ибну Мажагь риваят этген гьадис, къардашларым. Гьали сен бир къаравуллайсан бир яхшы бир къонакъланы, делегацияны къырдан гелеген. Не этесен? Агьа, шо уьйлер индемей турагъандай йимик турмай эдинг чи. Уьйлени, эшиклени, абзарланы онгарма башлай адам, гьазирлик гёрмеге башлай. Нас ерлерин тазалай, кирлерин жува, халилерин пылесос эте, ону эте, муну эте. Неге? Бир къонакъ геле деп айтып. Шолай Аллагьу Таала оьзюню къулларын къаравуллайдыр деп айта, гьаж къылагъан, умра къылагъанланы. Дагъы сыйлы зат топуракъда болуп болармы? Сени яратгъан Есинг сени, къачан мени къулум умра къылмагъа геле экен, гьаж къылмагъа геле экен деп айтып къаравуллай буса. Ону уьстевюне дуалагъа да жавап бере буса, ону уьстевюне гечмекни тилеген заманда да Аллагьу Таала гече буса, къардашлар. Шону йимик гьадислериндендир, къардашларым, умра къылгъан учун инсангъа не йимик савап бар деп айтып берип соралынса, العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Бир умрадан бир умрагъа ерли, шо эки де умраны арасындагъы, гьали адам бир умра къылды бу йыл, яда, мисал учун, 10 йыл алда умра къылгъан эди адам. Агьа, мен бир умра къылгъанман чы, борчумдан къутулгъанман чы деп къоюп къоймайлы. Агьа, бу йыл онгай болуп къалды. Бу йылда умра къылмагъа барса, шо эки де умраны арасындагъы этген гюнагьларындан кафарат болур деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. والحج المبرور. Аллагь ягъында къабул болгъан гьаж буса, ليس له جزاء إلا الجنة. Огъар берилеген гьеч дагъы жаза ёкъдур, женнет болуп тюгюл эсе деп айта. Бираз, къардашларым, гьаж къылагъанлар, умра къылагъанлар, Аллагь ягъында уллу саваплар къазанагъандан къайры, арасында билип-билмей этген гюнагьлардан гечмеклик де бар экен Аллагь ягъында. Гьаж къылды буса чы адам, Аллагьу Таала огъар савгъатгъа, онгаргъа лап да сыйлы женнетлени бере экен. Аллагь насип этсин, Аллагь, барыбызгъа да, бары да бусурман къардашларыбызгъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден биз шулай англайбыз, къардашларым. Гьалиги дюньяда адам алып барып оьзюню анасыны тувгъан гюнюне 10-15 манатгъа чыгъарып бир уллу букет бере. Биревлер алып барып айфонлар бере, биревлер алып барып бир башгъа затлар бере. Булай затлар булан сююндюрмегиз, булай затлар да сююндюрмейген затлар тюгюл. Этме ярамай деп де айтмайбыз, тек 10-15 минг манатгъа алып барып бир букет бермек исраф шариат булан. Эки-уьч гюнден бечип къалагъан зат чечек. Адам мурадын битдирмек учун да уллу айфонлар бир зат берилмесе де оьтюп къаладыр. Телефон берсенг де, бир зат берсенг де, учузларын берсенг де. Олай аналаны сиз учун кёп къыйын тёкген, сююндюрюгюз. Муна гьажгъа яда буса умрагъа путёвкалар берип, Аллагьны уьюне чакъырып сююндюрюгюз оланы. Мали анам, мен саялы кёп къыйын тёкгенсен. Мали атам, мен саялы кёп мангалай теринг булан ишлегенсен. Гьали энни мени онгайым бар заманда, мен де берип сени шу ёлгъа сююндюрейим гьали деп айтып берип, не затдыр 65 минг манат акъча. Бир путёвканы атанга бер, бир путёвканы ананга бер, агъанга бер, къызардашынга бер. Сени онгайынг бар буса, оланы онгайы ёкъ буса, сююндюр. Тап-таза 22 ай бар гьали де умрагъа бармагъа. Сюйсе, загранпаспортну этип де бола. Загранпаспортну этеген заманда да 10 йыллыгъын этип къоюгъуз. Тангала бириси гюн жеребьёвкада ортакъчылыкъ этип болар йимик, Керимовскийлер гелеген йылда. Гелеген йыл онгайыгъыз болса, гьажгъа барып болар йимик. Эки керен акъча чыгъармагъа не тарыкъдыр 5 йыллыкъ паспортну алып? 10 йыллыкъ паспортну да алып, алма заман да бар, барма заман да бар, онгарылма заман да бар, къардашлар. Хасокъда къатынгишилер, къарагъыз гьали бу гьадисге тергев этип. Бирев гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтды деп айта: «يا رسول الله، إن أبي شيخ كبير لا يستطيع الحج والعمرة». «Я Расулаллагь, — деп айта бир адам гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, — мени атам уллу гиши, — деп айта, — къарт гиши, — деп айта. — Сав, амма оьзю не гьаж къылмагъа болмай, не умра къылмагъа болмай, — деп айта. — Шугъар магъа не йимик насигьат этерсен, не йимик ёл тутсам яхшы, я Расулаллагь?» — деп айтып берип, айтды деп айта бир гиши, насигьат тилей туруп, совет сююп Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «حج عن أبيك واعتمر, сен атанг саялы гьаж да къыл, واعتمر, умра да къыл», — деп айтып. Гёресиз, сав атасыны гьакъындан сорагъан заманда, къарт болгъан атамдан не этейим, оьзю гючю етишмей, тюеде токътамагъа, атгъа минмеге, бармагъа, гьажны къылмагъа, умра къылмагъа гючю етишмей, нечик этейим деген заманда, озокъда, башлап оьзюне къылмагъа тарыкъ адам. Гьаж да къылмагъа тарыкъ, умра да къылмагъа тарыкъ гишиге къылмакъ учун. Шолай намусун да оьзюню шариат булангъы борчуна кютген буса, шо адамгъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «حج عن أبيك واعتمر, гьаж да къыл шо оьзю къылып болмайгъан атанга сен, умра да къыл», — деп айтгъан. Оьзюнге баргъан буса, тербен атанга гьаж къыл, сююндюр ону. Уллу гиши буса оьзю къылып болмайгъан, уллу къатын буса, тёшек агьлю буса, тёшек агьлю тюгюл буса да, къарт болгъан буса, савунда, гёз алдынгдагъы заманда олагъа гьаж къылып, умра къылып сююндюр. Болмай буса, болуп барагъан адамгъа, болуп болагъан адамгъа берип харжын да йибер. Гелген заманда къучакълашдыр оланы, сююндюр. Олар, шу адам сен саялы гьаж къылды, умра къылды деп айтып бер. Дуа этди Каъба уьйде деп айта. Гьали энни къатынгишилеге тиеген ери бу гьадисни узата туруп. وعن عائشة رضي الله عنها, оьнге гьадис Айшатдан айтылынгъан, قالت, Айшат айта: قلت, мен айтдым: يا رسول الله، هل على النساء من جهاد؟ Я Расулаллагь, эрлени гёребиз, къазаватгъа чаба, Аллагь учун оьлтюре, Аллагь учун оьле, Аллагьны калимасын гётермек учун. Къатынгишилеге ёкъму къазават деп айтып берип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа мен сорадым деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: قال: نعم، عليهن جهاد لا قتال فيه. Дюр, бар олагъа да. Олагъа да бар къазават, не оьлмек, не оьлтюрмеклик ёкъ, къазават бар олагъа деп айтды дей. الحج والعمرة, ол да дюрдюр гьаж къылмакъ, ол да дюрдюр умра къылмакъ деп айтып айтды дей. Гёресиз, къардашларым, Аллагь учун къазават къылмакъ булан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тенглешдирди къатынгиши гьаж къылмакъны да, къатынгиши умра къылмакъны да. Ондан сонг, къардашларым, лап да сыйлы амал Аллагь учун къазаватгъа, гёресиз, къазаватгъа акъча чыгъармакъ, Аллагь учун гьаж къылмакъгъа акъча чыгъармакъ, Аллагь учун умрагъа акъча чыгъармакъ, къардашларым, лап Аллагь ягъындагъы савап ишлердендир. Шону йимик бир гиши барып Каъба уьйню къырыйына да, астарларына да таянып, тилей туруп Аллагьдан: «Аллагьым, нече керенлер гелгенмен, нече керенлер гелгенмен, Аллагьым, шу сени уьюнге, оьзюм билмей тураман, меникин сен къабул этгенмисен, этмегенмисен, мунда гелген учун бир сен къабул этмесенг, бир затгъа да пайда ёкъ дагъы», — деп айтып берип, йылай тура туруп, шулай бир юхунда, явунда арасында гьатиф деп айта Аллагь ягъында гелеген тавушгъа. Айтды дей бугъар: «Я Али ибнул Муваффакъ», бу гишини аты Али ибнул Муваффакъ болгъан. «قد سمعنا مقالتك». Биз эшитебиз сен сёйлейген сёзлени, Аллагьгъа сен шюкюр этегенинги. «أفتدعو أنت إلى بيتك إلا من تحب؟» Сен сени уьюнге сени гёзюнг къарайгъан, сен сюеген адамны тюгюл эсе чакъырамысан дагъы деп айтып айтды. Ох, шу гиши геле тура деп бола бир адам, мисал учун, ох, шуну гёрмесем де къайры не эдим деп. Оьзюню сюймейген адамын не то что уьюне чакъыра адам. Дагъы орамда ёлукъса да, ох, шу ёлукъмагъан буса да къоя эдим деп айтып айта. Амма оьзюню гёзю къарайгъан адамны буса, уьюнде сагьатлар булан, нечакъы оьзю кюйсюз буса да, сагьатлар булан да гетмесе сюе, гёзю къарайгъан адамны. Шону йимик оьзю сюеген адамны уьюне чакъырагъанда йимик адам къонакълай. Бу гишиге Аллагь ягъында тавуш гелген, гьатиф тавуш гелген: «Сен оьзюнг сюеген адамны тюгюл эсе, ай, Аллагь оьзю сюегенни тюгюл эсе, ол оьзюню уьюне чакъырармы дагъы?» — деген тавуш гелди деп айта. О себепли, къардашларым, сизден неге сюебиз биз о ишни, бир-биревге кёмекчи болгъанны? Нечик кёмекчи болгъанны? Айтып, юрели, мен де бара тураман. Агьа, юрели, тербенели деп айтып берип, адамлар бола, 50 йыл битген, 60 йыл битген, гьатта 70 йыл битген, гьали де тербенмей. Не учун тербенмей? Харжы бар, акъчасы бар, альгьамдулиллагь, савлугъу бар, решительность ёкъ. Шогъар бир ойлашмагъан. Неге тюгюл, шайтан бек олтургъан ичинде. А къой, гьали де къарт болмагъансан, къара, я, жагьилден арив юрюйсен деп айтып берип, шо адамны шо решиться этмеге къоймай. Дагъы, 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 дагъы деп тура. Муна бир къардаш жыягъан адам бар эди. О, айтдым огъар: «Гелегенин сен де язгъанман, агьлюнг де язгъанман. Бираз мен базаны адамы. Муна гетгенли алда йыл барып гелди. Биринчилей язгъанман списокгъа. Паспортларынг гьазирми?» — дедим олагъа. «Гьазир, гьазир, бу сагьат берип турабыз», — деди булар. Артда ерине барып, шу гьажны гёрюп, шу ишлени этип турагъан заманда: «О, Аллагь рази болсун, Гьусейн гьажи, сагъа», — деди. 10 йыл бола эди мен муну гьазирлемегеним. 10 йылны узагъында, гьа, гелеген йыл бараман, гелеген йыл бараман, гелеген йыл бараман деп тура эдим, деди. Гьали шу сен олай язгъанман списокгъа деген заманда, ай, гьали бугъар нечик отказ этейим, отказ этмеге кюй ёкъ бугъар деп айтып берип, гертиден де шогъар гьазирленмеге башлагъан эдим, деди. Я бу ерге чи 10 йыл тюгюл, 20-30 йыл алдан берли гелме герек болгъан. Бу йылда мен шунда гелип бажарагъан тюгюл эдим, шу сенден гьаракат болмагъан буса деп айтып берип, ерине гьазирлеген заманда шолай признаваться этеди. О себепли, къардашларым, озокъда, о менден не болсун? Аллагьу Таала къадар этмеген буса, о адам бармас эди онда. Тек, къардашларым, сенден, менден, башгъасындан да бир азгъына гьаракат болмаса, яхшылыкъгъа чакъырывчулар болмаса, къардашларым, бир-бир хантав болуп, агьа, гьали де барырман дагъы деп айтып берип, шу ишни созуп турагъанлар да кёп бола, къардашлар. Сонг да, къардашларым, Каъба уьйню биз билебиз. Не йимик Каъба уьйде адам савап къазанып болагъан. Гьали шу гьадислер де таманлыкъ этедир бизге. Бир-эки гьадис охуйум. وفي الحديث: إن الله تعالى ينظر كل ليلة إلى أهل الأرض. Аллагьу Таала гьар гече деп айта. Гьар гече Аллагьу Таала ерни агьлусуна багъып къарайдыр деп айта. Ерни агьлусуна багъып къарайдыр деп айта гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гьар гече Аллагьу Таала. Мундан англама бола бирлери, агьа, Аллагьу Таала бир-бирде къарар ер юзюне, бир-бирде къарамай къоямы экен дагъы? Олай буса, бир-бирде билип, бир-бирде билмейми экен? Къарагъанда гёрюп билип, Аллагьу Таала оьнге заман билмей къаламы экен деп. Олай тюгюл, къардашлар. Аллагьу Таала иш этип къарайдыр, кимге рагьму этейим экен деген маъна. Аллагьу Тааладан гьар даима яшыргъан бир зат да ёкъ. Бирде къараса да, тергев этип къараса да, булай къараса да. Терекдеги япракъ да тюшмей Аллагьдан изнусуз, Аллагь билмей туруп, Аллагьны къадары да болмай туруп. Тек къарайдыр деген затны бу ерде англамагъа тарыкъ. Аллагьу Таала рагьму этме сююп, ердеги агьлулагъа къарайдыр деп айта. Айрыча. Шу ердеги агьлулардан да айрыча къарайдыр деп айта. Шу Макканы дёрт де ягъындагъы гьарам территориягъа къарайдыр деп айта. Гьарам территория деген территория бар. Ай, оьзюню ичинде оьнге заман башгъа ерлерде этме ярайгъан гьалал затлар да ярамайгъан. Мисал учун, яшыллыгъын юлкъма ярамай гьаж къылагъан адам, умра къылагъан адам. Шолай бир-бир башгъа-башгъа запретлери бар, территориясы бар. Особая территория деген, оьзгъара айтгъанда, гьарам территория деп айтыла. Башлап шогъар къарайдыр деп айта Аллагьу Таала. Шондан да башлап Маккагъа къарайдыр деп айта. Маккадан да башлап Каъба уьйге къарайдыр башлап деп айта. Шо Каъба уьйню, Масжидул Гьарамны дёрт де ягъында, فمن رآه طائفا غفر له. Кимни Аллагьу Таала шо Каъба уьйню дёрт де ягъында таваф эте туруп гёрдю буса, Аллагьу Таала шону гюнагьларындан биринчилей гечежек деп айта. ومن رآه مصليا غفر له. Кимни Аллагьу Таала шо Каъба уьйге багъып намаз къыла туруп гёрдю буса, биринчи шондан гечежек деп айта. ومن رآه مستقبل الكعبة غفر له. Кимни Аллагьу Таала шо Каъба уьйге багъып олтуруп къарай туруп гёрдю буса да, шондан гечежек башлап деп айта. Гёресиз, биринчи ер юзюнде къайда къарай Аллагьу Таала? Рагьму этме сююп къарады, агьа, Маккагъа, гьарам территориягъа. Ондан алда къайда къарады? Оланы арасында да къарады, агьа, Масжидул Гьарамгъа, Каъба уьйню дёрт де ягъындагъы межитге. Оланы арасында таваф этегенлерден гече, оланы арасында намаз къылагъанлардан гече, оланы арасында Каъба уьйге къарап, индемей ибадат этип турагъанлардан да гече, къардашлар. Биринчи гечегенлер шулардыр. Ону йимик Аллагьу Таала гьар гечени ичинде 120 рагьмат тюшюрер деп айта. 60-ы таваф этегенлеге, وأربعين للمصلين, 40-ысы намаз къылагъанлагъа Каъба уьйню дёрт де ягъында, 20-сы да индемей Каъба уьйге къарап, Аллагьны уью дагъы деп айтып берип сююнюп турагъанлагъа. Шогъар гёре гьадис, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта: هذا البيت دمعة الإسلام، من يخرج من بيته يطلب هذا البيت من حاج أو معتمر كان مضمونا على الله تعالى أن يدخله الجنة إن قبضه، وإن رده رده بأجر وغنيمة. Шул уьй деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Каъба уьюн де гёрсетип, ислам динни башмайыдыр деп айта. Ислам динни башмайы деген маъна, ай, адамны башмайы болмаса, гьакъылсыз болагъанда йимик, къалгъан санларындан, къаркъарасындан пайда болмайгъанда йимик, ислам динни башмайыдыр деп айта шу уьй. Аслусудур, кючлюсю деп айта. Ким оьзюню уьюнден гьаж къыламан яда умра къыламан деп чыкъса, Аллагьу Таала оьзюню бойнуна алгъандыр, гечинип къалса, женнетге гийирмеге, ва амма къайтарса шо адамны, саваплар да булан, байлыкъ да булан къайтаражакъман деп айтып деп айта. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым. Аллагьу Таала насип этсин, Аллагь, шу сыйлы уьйню гёрмеге. Биз учун Аллагьу Таала оьзюню яратгъан. Ондан къайры да, къардашларым, Маккагъа баргъан адам Мадинагъа да бара. Ай, башлап Мадинагъа бара, къардашларым. Адатгъа гёре, Мадинадан табалакъ барыллагъангъа гёре, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта: «من زار قبري وجبت له شفاعتي». Ким мени уьстюме зияратгъа, къабурума гелсе, шол адамгъа мени шафаатым борч болур деп айта. Ким мен гечингенден сонг мени уьстюме, къабурума гелсе, шол адам савунда гелгенде йимик болур деп айта. О саялы, къардашларым, шу эки гьадисни охуп къояйым. Шу эки де гьадисден де биз англайбыз, къардашларым, Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны уьстюне гечинген сонг баргъан адам да савунда баргъанда йимик савап къазана, баракат къазана. Сонг да шу гьадисден биз англайбыз, къардашларым, ким Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьстюне зияратгъа барса, шол адамгъа мени шафаатым борч бола деген сёзлери Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. О саялы, къардашларым, гьагиз тербенейик, тербенип де тура, барма сюегенлер бола, ёлугъугъуз. Мен оьзюм гьажгъа да барып къайтып къаламан деген юрекде эдим. Гьали энни кёп адам бар да, жюнкейлер де болгъандан сонг, къардашларым, мен оьзюм де еримде къалып, сиз де шонда шу умрагъа барагъанлар барысы да гелип, шулар булан бирче руководить этип, Аллагь буюрса, болагъан кёмегимни де этип, шо умралар булан къайтагъан заманда гечге таба бирче къайтып къалмагъа къастым бар, Аллагь буюрса. Шо къуллукъну да этмеге къастым бар жамаатгъа, эгер де кёп болуп гелсе, иншааллагь, Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь. Менден болгъан затны мен этейим, жамаат. Сизден болгъанны гьаракатны сиз де этигиз. Аллагь тавфикъ этсин. Аллагь буюрса, Аллагь буюрса. Аллагь тавфикъ этсин. Жаназалар, къардашларым.